Phil Bill Beats exclusive. Dumpy, dumpy, no shaking. Hey, have you people seen Six Figures? I'm talking to you. I'm asking if you've seen Six Figures. Who are you talking to? If you pass for here so, you go backside, pass, come here for salute, salute. They can't stand here. Have you seen Six Figures? What? See me the old cargo. I'm still worry you. Are you actually talking back at me? How dare you? No, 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 no. I'm not talking to you. I'm talking to these stones. You're talking to me. You have the guts to talk back at me? Hey! You this cheap prostitute. Me? Harlot. Me, that is who you are. Me and you will be harlot, who will be prostitute. See me the ill-mannered old mama. Eh? If you say na you do this, not try am. You hear me so? Not try am. Look, you can't find small pikin. Look at this low life. You know what? I'm going to deal with you. I have all it takes to put you down to dust level. You dare open your mouth and talk when I talk. Look at your hair. You look like a mad woman. Look at what you're wearing. And so? Can you afford my eyelashes? Can you? See me the one, oh. Fallen belly. Oh. Koto, koto, buttocks. Hey, come over here. Come on, girl, check me out. I am 1 million times better than you are. Expired cargo. Enter there and come and get out of here. So I'm a nobody. I can't. You, are you somebody? And look at this one. Are you somebody? Look at that one. In your mind, you're really celebrating that you have a boyfriend. You're celebrating. I have seen your types, a lot of them, come and go. I will not talk to you. You're on your way going. I am steady in his life. I've come to stay. Go to dwell and take care of your grandchildren. It's obvious you are a student, but education has not passed through you. Leave one small, small boy dem for we. Leave one for we. Ah, let the youngest breathe. What is it? Can you give me the definition of love? The day you give me the definition of love, you will understand why I'm here. Look at that thing that you've gone and borrowed. Eh? Borrowed hair. Borrowed hair. You think I don't know your type? I will buy the whole of this building and sell you girls for slavery. Trust me, you'll be the first I will sell for slavery. Prostitute, cheap harlot, slut, n'importe quoi. Granny! Ashawo. Granny! Ashawo, put your hands on your nostrils. Go and take care of your grandchildren in Douala. Look at how you dress. Whoosh! I pity your parents. Shame! I pity them. Shame! Yes, hello? Yeah, Raymond asked me to get to you. Yes, he said you can do the job. No, no, no. I will just send you the account name and the password so you can, yeah, the details. Yeah. So you just go through our chats, then you know what we've been discussing. Yes, yes. Yeah. No, I thought this thing was just like 5,000. No. 5,000. I have 5,000. 5,000. Yeah. See, don't forget you're supposed to be in America. Yes. Okay. Okay. Is this? Yes, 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 Momo. Yeah. I'll just Momo it to you. Yeah. You can make the call this night. See, I want you to do this job well. I really care about her. Yeah. Show her love. Like, you know, I really love this girl. Yeah. Please, no mistakes, please. No, no. Okay, thank you very much. Thank you. You can do it this night. You can do it this night. Okay. Okay, thank you. Thank you. Musi. Ebo. You know say I dey vex with you. For wetin again now? So you wan tell me say you continue that 40 days fasting? As I continue the thing. The man, wetin you do so? No, e don vex me, eh, seriously. No, e don over vex me. Wait, no, no vex. You see, I know say you don vex, no vex. But some secret wey me I wan tell you. You Wetin? Promise me first. That case wey you give am for me, me exchange am go back for landlord, me no work for me. Wetin? Promise me first. Ah, wetin? I no fit promise you something wey you never first start with wetin you wan tell me. Na thing wey you go use am against landlord wey you no go pay rent for your room again. Yes. Landlord go shut your mouth. Chup. Okay. You understand no? Na wetin? You promise me first. No problem. Talk now. I don hear. Na wetin? Talk, no money, no money look. Okay. Na Dieudonné no give belle for Kwara Kwara. Ah. Wait, Dieudonné, landlord small brother? Yes. Ah, shut your mouth. I dey tell you true na. Chai. I dey tell you, na him give belle for Kwara Kwara. Wait, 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 wait. You mean say na Dieudonné give belle for Kwara Kwara? Yes. Yes. Yes, na him. So wetin you want me I do now? Thing I want me you do now, na say no. You know say landlord, na the kind man wey e get skin, e dey high. You understand? Yeah. When you go meet up him now, you go tell him, you know say you know. You no go pay rent. E go dey say dey pet you now. You see am no? E say wan protect the family, make the news no comot for outside. Okay, if I go, yeah, because go tell say I go, yeah, you go spoil am. No, I go tell all man say na Dieudonné. Yes. See, you are a big boy. You understand? See, I say, why be the first hide am for me? If you don tell me this thing since, we no for even start that 6-day fasting. Now you say, ah, massa, you know something? All that prayer wey I say that thing they will come back for you. Yeah. In short, it will not work in Jesus' name. Amen. You understand? No? So don't worry. Amen. But this way, tell me, Joe, me na only me and you. Na only me and you. I no wan hear out no man. Anything wey I talk or landlord, just keep your mouth shut if you hear anything. You understand? No? Yes. Only me and you. Chai. Ooh, Kwara Kwara. Please don't worry. Oh, I forgot to tell you, this guy called. What? Yes. You're serious? I'm not joking. Seriously, he called. What did he say? You had to hear his voice. His voice. He doesn't have a baritone, but he has this romantic voice. I mean, it melts my heart. I was like, I was happy. He called. Finally, finally, he called. I'm happy for you. Thank you. So, what did you guys talk about? Oh, we talked about everything. I told him how I can't wait to hug him. I told him I can't wait to tell you I love you. And then he told me how beautiful I am, how he can't wait to come. And he said he's gonna come in December. Really? December, yes, December. He's gonna be around in December. I'm happy for you. Thank you, I know. You're going to forget about me. Ah, you too. We're friends, I cannot forget about you now. You're my pico. Oh. I'm so happy. I'm so happy. I'm happy. So you're just happy about this guy? That I call. Happy, yeah, I know. Oh, I need to call my course mate. I have a class at 3, so I want to check if the lecturer is going to come. All right. Ah, I don't have any time. Can you borrow me a phone, please? Please, please. Thank you. Thank you. Hey. Password. Oh, sorry. Thank you. All right. Okay. Please, let me check something. I just realized I don't have airtime. Did you seize the phone because of airtime, or you don't want me to see the messages you're hiding? What girl? Shut up! I know you don't want me to see the chat. No! I'm hiding nothing. There is one girl. Tell me about them. If how many? There's no, I don't have any girl. Because, yeah, oh, I don't have any. Pinky swear if you're telling the truth. Pinky swear if you don't have any girlfriend. Okay. That's not the pinky swear finger. This is how I pinky swear. That's not the pinky swear finger. Okay, fine. Pinky swear. Okay. I don't have any girlfriend. You. What? I tell you my things, but you don't tell me anything about you. All my secrets I tell you. I do tell you things about me. I know nothing about you apart from that girl I met in your house. Daddy. What girl? Is your girlfriend? Jesus Christ. That's Mirabel. She's not my girlfriend. Pinky swear. Wait, are we going to pinky swear about this? What if you're telling the truth? Yeah. I don't have any girl. She's not my girlfriend. Wait. Okay, I don't have a girlfriend. You do. Pinky swear if you don't. But I'm... This is not the pinky swear finger. This is how I pinky swear. That's not the finger. Okay, fine. Okay, fine. I don't know. I'm serious. I don't have a girlfriend. He doesn't have a girlfriend. What? What? I don't have any girlfriend. It's okay. It's okay. I'm not lying. It's okay. I got it. Okay, let's go. Yeah, let's go. Na so look, dem don all place don dirty dirty for here so. Eh? I go talk when I don talk to you. Who sat down here for that place there? E dey school. You don, I don dey knock that door. E dey for there, e dey no dey answer say e dey for school. No, maybe he leave the TV on. Na so. I just say maybe. Una dey leave television for there go play no. When I don give facture for here, una start dey cry for here say people, me I dey want take una own money. Una me fit why, una take am. Wait, landlord. Lucky say I meet up you. Something dey wey, from my own understanding, I wan discuss am with you, but promise me say you keep your mouth shut. You wan talk something for me, eh? Talk for me one time. You know? I go talk say I go sit down, but you no dey tell me say you be man for God. No problem, You hear, no? No problem. You know say kwara kwara, that belle wey get am so. Na wetin do am no? I know say you don get belle. No be na people wey dey work. You go born no? Na your small brother Joe dey give am. You say? Well, landlord, why you dey shout? No shout. Wait, wait. Oh, leave me make I shout. Leave me make I shout. Why? Whoa, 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 whoa. Jojo here. Jojo. Wait. Whoa. No, wait, no shout, no, landlord. Malingo sote oh. Mali. Whoa. Me I don talk say, eh? You say Jojo ne, na him don give belle for Kwara. Jojo ne. Who say don Jojo ne don go? Jojo ne. Hey. You now. Now who tell you? How you don't know say na you? Whoa, whoa. No tell me say man no shout ya. We are no. We are no. Man, dey take the can take play. We are. Jojo ne. Where? Jojo ne. No shout no. Where I beg. No shout. You say man, you dey tell me say man no shout. You don talk say Jojo ne don give belle for Kwara Kwara no. No, na you dey talk so. Eh? Whoa. Na wetin, landlord? Come here. You dey hear no? You dey tell me say, eh? Na Kwara, that belle wey Kwara Kwara get, na Jojo ne don get. How you dey so? I dey how? The man get out. Man, you no be lock him up. Oh, so you sabi? You sabi the thing, no? So you dey blame me, Mosi? But I no go blame you. You no be lock him up. You no be. Wait, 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 wait. Ah, massa. Wait, no, massa, wait, why you come up? Wait, landlord, ma talk the truth. Let me, ma talk the truth. Mosi come meet me say, move fast for 6 days. Say, may I this thing die. Aye, na lie. Wait, no, wait, wait, ma finish, na lie. Mosi. Na lie. Mosi. Aye, na lie, na lie. Me we pray may this thing die, 'cause he want take over, he want take Chantal, because he dey follow Chantal. Whoa, no be me. Whoa. No. Mosi, I don talk that thing, no? No be me. E dey stay una for here, na trauma, no? Na to, oh, hey, oh, I dey talk, na me I get the play, we no? Na trauma remember una for here, no? Landlord. Hey, I don talk am. You pay, you no pay, you go go. Una dey pack go. Una too so no. Una dey make am for me so. Oh. No, na you tell me. Na you tell you no. Yes. Ah, landlord. I wan ask you say, na who tell you? Na who tell you say that belle so na Jojo ne don give that belle? Na Piccolo tell me. Na what? What? Come for here, you monkey. Come here. Come for here. Me I dey talk for here. Na wetin? Oh, come for here. I say, I dey want you. Piccolo, you wey dey for here too. Na nothing that una dey do for this thing. No be so? Na wetin? Na who give belle for Kwara Kwara? Na pastor dey talk, no be me. Na who tell you? Na Mosi. Na him tell me. Whoa, whoa, that, oh, wait, this house, Mbaga, oh, me. Hey, wait, wait, wait. Oh, I never tell you to me. You know, wait, you know this thing. Wait, see, you, wait, wait. I dey talk this thing for your son. Whoa, how una for your son, eh? See, I just so, I just so. Whoa, how you do this so? How you do this so? How you do this so? Whoa, na, Ilang, una dey na how, eh? Oh, I don talk this thing. Una remain na trauma for here, no? Money, no money, una dey go. Una go go, una no hear. Dem too go go. Una go go. All man dey go. All man dey go. Una hear, no? I said, Dieudonné. Tu n'as même pas honte. You no get shame. Dieudonné, you no get shame. So you dey talk for here say you wan take this madame de tout le monde. Eh, Dieudonné. You dey for here so I just say you get sense. You no get sense. You dey for here, you dey see people dey enter for that house, comot, enter for that house. You think na there you go, Dieudonné? Brother, na mistake. You think say I comot with my right senses? Na the mistake that. Na the mistake that wey you don do, Dieudonné. Na the mistake don, na you that sako share. You go see pepper for here. You thief, na you don thief money for the house. Do thing, do thing. Na here, na Kwara Kwara you go give the money for. You know say I dey still vex with you for that thing wey you talk so now. I dey still vex with you for that thing wey you do. Well, massa, sorry no. Me and my paddy man no bo. No, no, massa. I no tell you something me you go draw your mop. Massa, sorry. Na, you know say na the work of devil. You know that case wey you say na pastor just fool me so. No, na secret that one I tell you. See, na some man chop banana for here wey I don already work deal wey Kwara Kwara go bring man chop. Tell me true. You know say I don come mind for tell Namdo that thing no. Say? I tell you say, I mean, I be that boy. Something don loosen for your head. Something don loosen for your head. You be normal. So you want to wake up today so tell Namdo now wey you don dey fully. You think am, imagine am. My conscience dey worry me o. I tell you, my conscience dey worry me. If you wan go tell, na go believe you. If you tell me, you no sure say go beat you today, they say Christian go lock your prison. If you say you need to, you just do. See, me and you sef, we don fall in love. You don fall in love with me. Why you laugh? Wait, wait, wait. You don't start. Fall in love with me. Wait, I wan ask am. He don dey fall in love with you now on the Facebook or you sef sef? You sef sef no. You sef sef? Yeah. How? The other day we nearly kiss. Hey. Wait, no tell me that one. Well, so how una do? How you do am? It just happen. I'll tell you. Because even if bad, you know what? You feel no vex, but you get the idea. I don sit down again. I don think am. Tell you. Yeah, no. Tell you. You know say today you nearly catch me now. How? How? See, I'm trying to tell you say this way, find me, we'll stop the thing. Hey, Shanto. Shanto, no do me this kind thing, no. Baby. I don dey think am. You know say you still married now. You still married, and e no correct say make we continue do the kind thing. So you be still married man. Shanto, I don tell you the thing, no. Magloire no fit come back for the house. Oh yeah, no. Magloire no fit come here. Okay, see, I fit marry, I go make that divorce, no. Na say that thing so they talk say that divorce, e dey take small time. Me I go divorce you, no? Oh, Chantou, you know say me I be jolie tonton. Jolie bébé. E dey take small time. Je patiente, non, non, Chantou. See, see. I no just feel am. E no just dey fine. I mean, you be our landlord, people dey talk. Even Kwara Kwara sef talk say, eh? Say me no Na Kwara Kwara don dey talk the thing for you, no? No, e just mention. You know say me I be jolie tonton, no? I know. You know say na entre nous, no, bébé. Me I don dey, you don ever ask me something I no give you? Nobody give you all thing. Na which kind of thing you wan do for me so, no? Eh, bébé. See, e be okay. Na just say the way thing dey dey, e just fine say make we just hold am first. Make we just hold am for now, yeah. You talk say na only for now, no? Na only for now, no? Okay, for now. Make we just hold am first. See, even reunion wey I wan go now so for the demand, you don vex mon cœur, no, bébé? I mean, I don tire me the kind thing. Hi. Just leave am, you be our landlord, just continue for be our landlord. I still dey, no, I no shake. I just say, make we just hold the other side for now. Yeah. Yeah, bébé. Hi. Na Kwara Kwara dey make the thing too. Thank you. Kwara Kwara. Back to you. Don't tell me you brought me all the way here just for us to get bakery stuff. You say I wanted to talk about something. What's that? I have something for you. Get it. It's just something small. No problem. What's that? My favorite chocolate. I know. Thank you. And I was telling Frank yesterday that I love chocolates. Like, this is my favorite. Well, about Frank. Yeah, what about Frank? I know you don't like him, but... No, no, no. I do. I like him. It's hard. So what about Frank? No, this is hard. Yeah. Maybe you just eat it. Yeah, try it later. So what about Frank? What I'm about to tell you, just promise me that it's not going to destroy what we already have, our friendship. I don't understand. What are you talking about? We'll always be friends, okay? What are you talking about? I'm really so sorry. The phone call yesterday. What about the phone call? The call of yesterday. Well, listen, this whole Frank thing. What is it? I'm Frank. Yes, I'm Frank. I'm Frank, and I'm really so sorry. I'm so sorry. Wait, wait. What do you mean by you're Frank? Yes, yes, I'm Frank. I'm sorry. I just didn't mean to hurt you. Like, I've been the one. I don't understand. What about the calls, the texts, the pictures? What do you mean by you're Frank? I made all of that up. I'm sorry. What do you mean by you're Frank? It was the only way I could get close to you. I'm just so sorry. I've been talking to you. No, darling, yeah. Deep down, I feel down. I couldn't give a week out. Okay. Oh, shit. That's what I didn't know. Yeah, I'm trying to put things together. This one, this is a full, but I've been working on this shit all over. Quickly, I be on my grind, six figures. I'ma tell her to think bigger, cheerleader. I don't know why everybody wanna be a leader. I look back and forth, I don't even see it better. Going on, I realize life was a bitch. 8 years old, I started feel I got a fit. Marriage to call it. 18 years old, I didn't feel it was legend. No dollar, yeah. Deep down, I feel down. I couldn't even recount. They treat me like rebounds. So refacts, I refacts, and lean back and relax. Just keep me on your way back. Keep me on your way back. All right, now. You know? I get the point. I get the point. Okay, so, hey. In the barrel with no likes, jokes aside, we rap inside house and shoot on the outside. Yeah, then this front door, I made it for backside. Still got the nerve to say I'm a girl's backside. Now I'm in the studio with a hat on. Fucking this rapper song, this nigga pad on. Ah, shit. This is good. Okay. So yeah, now we have the chorus. Alright. Wait, the chorus come already. Yeah, this one. Good afternoon. I want to sing. Phil Bill Beats exclusive. Thumping on pain, no shaking.